Ipinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, magugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Diyos maray na hapon sa inyong mga tugang. Diyos maray na hapon sa gabos na naghihinan nyo sa tuya. Welcome sa tuyang Buro Biyernes na programa ng evangelization. Iyo po ni si Reverend Mark Austin Tuazon para sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Data po ngunyan kaibahan si partner Jenta, nagpapahingalo pa siya. Ali pa na siya sa ospital, kaya ipamilita po na lugod magduro-diretsyonan sa iyang pagrahay. Asin, ako man po, day man ako makakalive nun yan. I mean, day ako makakapahilingan sa kuyang pandok, day kaya kan sa tuyang internet connection, pulita, may kadipisilan kita ngunyan at sa technical. Anyway, nagpapadagos ang sa tuya pong paghurup-hurup mga tugang sa taon kan pamamahala. No, magayunon ngunya na Oktubre 4, kasubago kung naghinanyog ka mo kan programa kan sa tuyang mga sisters, sa ina ng tinukaran and stewardship manunungod sa tuyang creation. No, ngunyan sa Universal Church tinatapos officially ang inaapod kang Season of Creation sa fiesta ni San Francisco de Assis. Asin, pinunaninikan na kaaging September 1. Kung sa tuya pong diocese nga ni, formal na binuksan ang taon ng pamamahala sa pagpuon man kan inaabot ng Season of Creation ka na kaaging Setyembre 3. Asin, magpapadagos sa tuyang taon ng pamamahala hanggang sa masunod na taon. Asin yun yan, particularmente sa tuyang tinatawan ng doon, sa tuyang pamamahala kan sa tuyang ecological stewardship, ang sa tuyang tinakbay. Asin yun yan sa aldaw na ini, espesyal din huli sa tuyang inoonra si San Francisco de Assis. Ang santo kan ekolohiya, the saint of ecology. Tinukdoan niya kita kung paanong mamuot sa tuyang kapalibutan. Kaya ngunyan man formalmente sa bilog na simbahan tinatapos sa Season of Creation sa iyang kapiyastahan. Ang lagi isa sa tuyang diocese nagpapadagos ini hasta sa Nobyembre. Asin tutukaruntaan panibagong tema kan taoning pamamahala sa po naman na Disyembre hanggang hasta sa Pebrero. Ay magayon mga tugang nasa tuyang paghurup-hurupan ngunyan, ang sarong dokumento man ng simbahan na nagpapahayag manunod sa kung papaano ta pangangalagaan, papaano kita bilang mga tagapangataman, bilang mga tagakatiwala kay ning kinakbay. Ano? So, Laudato Si. Yan, ang sa mga dokumentong pinaluwaskan sa tuyang simbahan, manunungod sa pag-alaga niya to, pagpamahala niya to, ninghuli kasabi nga ni, sa tuya dinudoonan, bako kita sa diri kan kinaban, kundi kita gabos, tagapangataman sa nakan kinaban. Laudato Si.
Praise be to you, my Lord. Haling po ini sa canticle ni St. Francis na nagpapagiramdam po sa satuya na ang kinaaban ang satuyang common home na inaapod sa tuya na rin tinukar kang nakaaging simana. Pero taman sa natugang kung sa nakikihiras kita kan buhay asing garuman sa naina niyato na bukasan sa iyang mga kamot sa pagpugos sa satuya gabos. Kaya nga inaapod ka sa minsan Mother Nature. Kita mismo gabos mga tugang hali sa kabu-kabu, hali kita sa daga. Kaya kuhan tama rin tubig, kaya kuhan taning hangin. Kaya digdi pa sa mga tugang nahihiling pa kung paanong interconnected kita. Konektado kita sa lambang saro, konektado kita sa lambang tao, konektado kita sa lambang nabubuhay, konektado kita mga tugang sa satuyang tinakpan. Ipinapagirumdum sa satuya ang dokumentong ini ang satuyang tarong na inaapod ng tugang ini satuyang tinaban, nagkukurahaw na sa pag-agrangay hulikan satuyang irresponsabling paggamit kan mga rekursos asing pang-aabuso kan gabos katarahayan ay tinaw sa tuya kan satuyang kagurangan. Ang sa iyang agrangay, kasabay man kan agrangay kan kasaraditan, kan mga tugang niyatong dukha asing itong mga nasa laybayan. Naghiro kan sa tuyang konsensya, tanganing apuon ang sa tuyang karatan, na asing apuon ang kasaalan tumang sa kinaaban, nagpapadangog ko ang sa tuyang kinaaban sa satuya. Asin sa dokumento pong hindi pinag-explain na pagirong sa sato, kung ano ang sa tuyang mga naginibong pang-abuso, arag ba ang contamination, kan tubig, kan daga, kan hangin, kan buhay. Tapos ini mga tugang tumang sa kalipalibutan. Kaya naagyat kita kan dokumentong ini na magkaigwa ng inaapod na global ecological conversion. May palingawanan sa tuyang relasyon, hulita, kung inaabuso saan kinaban, ang sa tuyang aksyon, apektado man, ang kasaribitan. Makusa naman kita. Makusa naman ang kapalibutan. Mahiling taatsan sa tuyang pagdiskusyon na apektado ang bilog, ang gabos, makusa na nagkapira. Kaya sa pag-abuso ta sa daga, inaabuso taman ang justisya para sa satuyang mga tugang. Ang apektado ba ng mga tugang kan grabing baha asing bagyo, ang pagrasay kan daga o landslide, asin iba pang mga kalamidad, kaya maniba kundi ang mga dukha. Tindaan na lulubog sa baha, tindaan minahali sa mga harong, tindaan pabayaan hindaan sa indang mga rugari ang itataman, papapasilig sila sa evacuation, tindaan dai nangingiturog ng panos sa lambang kalamidad, tindaan dai nagtakpan at sinaapektuhan ang sa indang pagkabuhay, ang sa indang pananom, napiperwisyo, ang sa indang kita, ang sa indang ekonomiya minabagsak. Minsan ba kung maninda kasakdan o kagustuhan, tindaan na iipit sa lambang sitwasyon. Kaya ang pangataman sa kapalibutan, ang pag-ayos kaini, inaagyat sa tuya gabos mga tugang. Urog na itong mga nagpukontribuer nin mas dakula sa polusyon asin pagkaraot ken kinaaban narumduman ko sa global climate status ang nagkukontribuer sa pagtaas kan init kan kinaaban o global warming. Bako man itong mga saradit na mga nasyon, mga tugang, kundi itong mga darakulang nasyon, tindaan minakonsumo ng dakol, tindaan minakontribuer ng dakol sa polusyon sa tuyang atmosphere. Kaya nagmirinit ang kinaaban. Kaya hinahagad na tindaman ang manginotan sa pagresolbar sa ining inapod ng global problem. Halimbawa mga tugang, sa pag-init ng kinaaban, natutunaw ang mga yelo duman sa Arctic region, itong mga nasa North and South Pole. Kaya, ang epekto kainin? Kung matunaw ang yelo, di mataas ang tubig sa dagat. Kung tumaas ang tubig sa dagat, ang malulubog mga tugang, itong mga saradit na isla, itong mga nasyon, asin dain na sindaning kapasidad na pugulan pa ining global catastrophe na ini.
So, kung isipin ta mga tugang, bako sa na ini problema kan siyensya, bako sa na ini problema kan mga nasyon, bako sa na ini manunungod sa government administration, bako ini problema na konektado sana sa particular ahensyas de gobyerno o kaya mga NGOs. Sa pinupunan ini matugang, ang pinupunan kaini, iyon sa tuyang desisyon. Iyon sa tuyang sa diring kapasidad na mag-ataman. Kaya linalaog ang moral aspect kan sa tuyang relasyon sa kinakbayan. Kaya naglaog naman ang simbahan tanganing pagirumduman kita kan sa tuyang obligasyon sa kinakbayan. Asing kung ipadagos ta pa ang ginigibo, kung ipapadagos pa ang ginigibo na nakakaraot sa tuyang kinakbayan, halimbawa ang pagtapukan basura kung sa insana, ang paggamit ng mga kemikal na nakakaraot sa daga at sa hangin, sa mga pananom, sa tubig, hanggang sa pagkaraot kan mga bulod, pagputol kan mga kahoy, as hindi pagsalida sa mga ginamit ng kahoy. Ini mga bagay na ini mga tugang minsan poon sa sagod sa pinakadakula ng sarong kasalan. Nakaipuhan tang panimbagan, pakinaaban, sa mga saradit na kapwa na apektado kan sa tuyang kibo o sa gabos mga tugang paninimbagan kay ni sa Dios na nagsugo sa tuya na pangatamanon ang kinaaban. Tiniwat kita gabos tinapod bilang katiwala as in bagaan sa tuyang pinaghurup-hurupan ka na kaading mga session discussion ta digdi sa tuyang programa. Kita bilang mga katiwala kan kagurang bakit kita mga kagsadiri kasi aram tama niyan kung paanong kaingikan ining sa tuyang pagtubod na kita gabos katiwala ka na. Kung gugirong dumunta nga niya o dumaan sa libro o sa istorya, sinasaysay kan libro kan Genesis, kung paanong tinauan trabaho ng Diyos ang tao na atamanon ang tinakay. Not to lord it over, no? Not to bako tanganing kadirihon ang gabos na produkto kan daga, bako kung ano pa man ang gibuhon sa mga kinabanay ni, manahiling ko sa video kahit ngunyan pa sana pag sa pagtapos ng programa kan mga sisters kaso bago po kita magpuon sabi duman sa video ako ngaya minsan inaapod na minsan inaapod na Mother Earth yan ang apod ta sa kinaaban asin yaon siya namundag na siya bago pa man kita mamundag. Dahil ngayon, kung kaipuhan ng tao, alagad ang tao, kaipuhan ako. Pero sinasabi ta nga ni, ansa to yung interconnection sa lambang saro. Kaya nga ni, kung ansa to yung ginigibo, sa ditman o dakula, igwang kontribusyon, igwang partisipasyon, igwa iyan epekto sa pangpabilugan. Kaya mga tugang uyang ngunyan sa liwat, so sa tuyang pag-celebrar kayo ng taoning pamamahala, lalong-lalo na ngunyan, so sa tuyang pag-focus sa ecological stewardship, pinapasabot sa satuya kung ano ang satuyang katungdan bilang mga tagapamahala sa ining kinakbay. Tamang-tama itinataos sa satuya si San Francisco de Assis, modelo, so sa iyang pagtamuot, nakulaon na pagtamuot, minsan itong mga tawong bako nyaman sa bibig, minsan itong mga tawong day nyaman kinakaanggutan bako nyaman kamibid, minsan itong mga dukha, minsan itong mga lalo na itong mga daiman uyon sa iya halimbawa mga kaaway, iligwaman, minsan itong mga tawong to kinakamutan niya kasi sa iyang dakulang pagtamot mina-extend sa satuyang kapalibutan kaya nga minsan napud niya sa mga sa kapalibutan, sister moon, brother sun, ang lambang dahon, kan pananom, ang lambang insekto na nabubuhay, ang gabos, mga tugang ang sa iyang paghiling. As in kung siling natugang ang sa iyang paghiling, kinakamutan niya,
Asin iyo yan ang pinapahiling sa satuya, iyo man sa tuyang gigibuhod. Paano kita magkakaigwa mga tugang kaining inaapod ng ecological, social conversion? Piling sa moral conversion mga tugang minapuon ini sa pagdangog. Kaya nagpapasalamat kita sa mga resulta kan pag-aral kan sensa na nagtatao sa tuya ng professional view asing nagpapasabot sa tuya, manunungod kan sa tuyang estado. Kaya puhan ka ining damugon, ining mga research, ining mga ining resulta kan sa ilang pag-adal, tangaling mas maging in touch kita sa mas hararom or nin mas hararom, tangaling mas matauan man kita, nin mas hararom man na pundasyon para sa satuyang ethical and spiritual itinerary as in conversion. Ang problema mga tugang, kung habutan ng magdangog. Halimbawa, nagrangay kan mga kasaraditan, tama na ngayaan pagputol kan kahoy, tama na ang pagraot kan mga bulod, apektado na ang source kan samuyang tubig, ang nagrarasay, digdi sa samuyat na kami naka-star sa ibaba kan bulod. Dahil man kami ibang daga na matutugtukan, dahil man kami ibang padudumanan, naka-star kami sa may mga salog, naka-star kami sa may mga bulod. Kung magkaigwa ng baka, kung magkaigwa ng pagrasay kan daga, kasi ang apektado, dahil man iba kundi itong mga kasarabitan tang mga tugang. Kaya danguguntan sa indang agrangay, dahil na nga kami nakakuha ng tubig ng hulita, nasusup-sup na. Ang tubig na dating bastante ang tubig sa samuyang lugar, alagad hulikan mga patrabaho, hulikan mga pagraot kan bulod, nararaot naman ang natural na dalan, na ang natural na dalagan, anong kan tubig, kan bulod. Alagad, yan. Sabi tangali, ipadagos taman kiraray. No? Sabi kan mga habok bagdangog, sige, ipadagos taman kiraray. Minsan araw kayo nang nangyayari, ipadagos taan pagmina, ang pagbukas kan mga agihan, ipadagos taan pagkonkrito kan mga bagay-bagay. Hindi tama nga dapat dibuhon as in pakaraman in the first place. Sige lang. Dahil man mangyayari talaga, pasarado ang sa tuyang puso. Dahil mangyayari, dahil mautob sa tuya, ining inaapod ng ecological conversion, social conversion, moral conversion. Dahil taman kaya tigdadangugo, habutang dangugon, ang agrangay kan sa tuyang kinaaban, ang agrangay kan sa tuyang mga saradit na katugangan. Bako sa naman ini mga tugang, alagad mga tugang, bago kita magsiling, kaya ng mga darakulang proyekto, bako sa naman ini sa inda. Kita man mga tugang sa tuyang saradit na kapasidad, inaagyat, na dangugun taman ang kapalibutan, dangugun taman ang sa tuyang kapwa, bago kita magtapok o magdesisyon na makaapekto sa satuyang kinaban, magpundumo na kita asin magpagkuruprupan tang mas kararong ang satuyang lambang desisyon. Halimbawa, ang paggamit ng aircon, ng mga sasakyan, ng ilaw, ang pagpapukan sa tong mga basura, yaon kita sa jeep, nagtatakan kita. Tapos, nakaisip kita magkaunin, ulit na gutom kita. Itong pinaunan ta, itong plastic wrapper, sa ito itatapok, tanan. Usually, nahihiling pa, tinatapok na sana dyan sa mga agihan. Kasi kayo itong mga tugang ang makuha, kasi ang malinig kayo ito. Maititipon ito asin makakaulang sa tuyang kinaban. Ining mga saralit na bagay na ining mga tugang, ang pagtapok sa tuyang waste material. Ang inaapod ng consumeristic mentality, sigitang bakalin mga bagay-bagay na daita man yan inagagamit ng haraluyan, basta itatapok na sa naman, natatambak na, o kaya sa tuyang pagmati, kaipuhan ta iningon yan, kaya minabakal kita. Hasta, naglilipas na sa sarong taon, yaon man giraray sa tuyang mga cabinet, sa tuyang kwarto, dahi man nagagamit talaga, kung para sa initong binakalta. Yun ang sa tuyang consumeristic mentality na sa
papaano man kita magkakaigwa sa tuyang sa diri ni inaapod na ecological social conversion. Sabuton ta ang sa na desisyon na ginigibo ta igwaning kontribusyon sa pangmalawakan na problema kan sa tuyang tinaban. Yung man ni mga tugang na sa tuyang damugon, iyon sa tuyang tauan ning refleksyon pasiring sa dalan ning conversion. Kaya kung nahiling ta, dakulon kita, dakulon asing interconnected kita. Kaya ang sa tuyong lambang gibo, nakaka-apekto sa lambang saro. Bako sa naman sinagkapera. Asin, most of the time, ang naaapektuhan kan sa tuyang mga desisyon, ang naaapektuhan kan sa tuyang mga pagkakasala tumang sa kinaban, dahil man iba kundi at mga tukha. Asin, bako sa nainig, mga tugang sa darakulaon na mga bagay. Iyo darakulaon sa idang kontribusyon, alagad lambang sa tuya, igwa kitang nahihiling, igwa kitang nagkikinibo na sana tubang sa tuya na tinaktan. Asin, iyo ni mga tugang ang sa tuyang pagkurukurukan niya. Mga tugang, sa tuya po muna na punduhan sa tuyang discussion. So sa tuya pong pagbabalik, tukaroon ta po ang mga bagay-bagay kung paano kita makapatabang sa tuyang kapalibutan. Pasiring sa inmananggan sa tuyang mga pagmawot, pasainan sa tuyang mga espersos, ang sa tuyang mga pagpagay, pagkatapos na ano ang mangyayari sa tuya. Yan, paano kita makakatabang tanganing mas mapamarahay niya to ang sa tuyang kapalibutan. Hindi po yung mga tugang sa tuyang tutuparon pagkatapos na sa tuyang paghanap buhay. An oras hatod sa Indokang Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neosep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neosep Forte.
Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neosep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neosep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin, baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Alright, nagbabalik po kita mga tugang sa satuyang programa, Dio, Lakaw, Maghiras, at ini po sa liwat, si Reverend Mark Austin Tuazo. Kayo po muna sa mga nagdadang sa tuyang ngunyan, kina Rosa Betis, Sir Eduardo Ray Ramoso, hello po sa imo. Salamat po sa panagos mo pong pag-antabay sa satuyang programa. Siyempre, mawut ko man pong bation ang mga yaon dyan sa opisina sa Secretariat Office, si Julie, si Ate Jude, si Kuya Boy, at si Kuya Rolly. Hello po sa inyo. So yaon po dyan ang mga bookkeepers sa ibong na opisina. Maraming na pagkahapon sa inyo. Since agabos po na naghihinan yung sa satuyang ngunyan, kung gusto po nindo, mag-chat lang po kamo sa satuyang comment section, baka mabasa tapaman po iyan. Kasi kung niba po kamo mga hapot, pwede niyo pong i-post duman sa satuyang comment section. Satuya pong tukaroniligon pong atyan, satuya pang mga simbaganan sa indo pong mga kahaputan sa Buwapan. And kay Black Tear, Persia Soriano, kayo ba pwede dati sa SP Council. Hello, tabi sa imo mano, marahina pagkahapon, asin salamat sa imong pag sinanyog sa tuyang programa. Siyempre, happy fiesta man kasubago, batiot ko ba sa mga taga-Batang na nag-celebrar kan sa isang kafiestahan dito sa Ligao City ni San Francisco de Assis. Asin sa gabos po ng mga nagsiselebrar kan sa isang kafiestahan millennial daw, mahay na pagkahapon po sa inyo. Ayan. Partner, paano ka natulong? Na-miss mo na ikadigti. Pero iba man pala ng pagmati, pagsulusan na talaga. Mas mariman kiraray na ikuwang kaulay-ulay. Siyempre, bation taman si Mons Chris. Hello po sa imo kay Mons Chris. Salamat sa pagpamanos sa tuya ay ding programa. Asin lugudahin man masala si Mons Chris sa iyang pagpili sa tuya na mag-ako kan katong dalaigi na magpadagos kang programang tinunan niya. Mga tugang, mapadagos kita sa tuyang pagdiskusyon, manunungod yan sa tuyang ecological document na pinaluwas kan simbahan ang Laudato Si. Asin tamang-tama niya ko inininhulit sa ngunyan nga ni sa tuyang pinatapos ang season of creation sa Universal Church. Alaga dito sa tuyang diocese, nagpapadagos ang sa tuyang selebrasyon, kan sa tuyang pamamahala sa kinakban sa kapalibutan. Ngunyan, kasubagong mga tugang hanap po ano ang sa tuyang magiging ibong hingan? Kasain kita, saan sa tuyang
pwerso sa pag-ataman kan kapalibutan. Dahil sa nakita natatapos sa paglibrit ka sa tuyang kakulangan, asin paghinanyog, pagdangog kan mga problema, kundi sa tuyang mga realizations, magkaigwa kita mga tugang ni maninigong aksyon. Yun man ang ganito ang pinaka-importante. No? Matapos ang gabos sa aksyon. Sabi sa dokumento, we need proposals for dialogue and action which would involve each of us individually, no less than international policy. This will help us to escape the spiral of self-destruction which currently engulfs us. Duman sa dokumento mga tugang sinasabi, nagkapira ng mga dialogues o pagpururon at pinasuggest para sa satuyang pagpurupurukan. Kaliwat, bako initanganing makagibok kita ng international policy ngaya na matapos na sa polisiya kasi magisa ng sarong klaseng NGO at simbahan. Bako po ini, magkaigwa rin man lain-lain ng mga environmental advocacies and projects. Sa likod po kang mga tugang kan hururo na ini, iyo ang prinsipyo siyempre kan justisya. Kaya nagtataram ang simbahan, minsan sa lado ini sasabihin ko, sa lado ngayon ni kansiyensya, talaga dahil man sa na ito bagat akong hihilingon sa an interconnection kan gabos. Kung hihilingon ta, kung paano ini nagpupuon, sabi ta kasuba, kung nagpupuon ini sa tuyang lambang desisyon, ang desisyon sakop kan sa tuyang moral, kan sa tuyang moral concept, kan sa tuyang katungdan na magtaram, na baguhon, ang dapat na baguhon. Gabos ini, nagpupuon sa tuyang moral conscience. Para sa tuyang anhustisya, sa tuya man na tinutukaran, tinutumpusan sa tuyang pagdiskutir kay ning manunungod sa ecological problem na ini. Ning huli, ang prinsipyo ka justisya, iyo ang sa tuyang pinaglalaban, iyo ang nasa likod kan hururo na ini. Bako sa ini para sa ngunyan, kundi para sa maabot na henerasyon, para sa tuyang common home, common na karong, kaikakarahay kay ini. Ulit sa lambang hiro kasi desisyon na sa tuyang gigibuhon na apektuhan ng gabos urog ng mga tugangan kasaraditan. Ang mga duka, itong mga mayong harong, itong mga salitan kapasadyan na maka-eskapar sa peligro asin banta kanatural asin man-made disasters. Tindaman sa mga mas vulnerable. Kasi day ini mangyayari sa tuya, kung bako sa day sa hindi nangyayari digdi sa tuyang kapalibutan, digdi sa tuyang lugar, kundi sa bilog na partikan kinapan, presente ini. Kaya tinatauan ta, hindi kulang tinatauan ta ng doon, ng discussion, ining bagay na ini. Gabos na katawuhan apektado. Kaya kita gabos, dapat may gibuhon. Gabos kita, may kontribusyon, gabos kita inaapod na maghiro. Ngunya na mismo mga tugang. Kaya naagyat kan sa tuyang Santo Papa na magkaigwaning mga pagpururon at manunungod sa kapalibutan asin kaipuhan ini pagpururonan sa pinapod ng international communities. Huli nga nitaan apektado gabos. Kaya kaipuhan ining pag-urulayan kan gabos na nasyon. Kaipuhan ang gadaygong political will na bako na sa namar maging topic and discussion o kan debating ang manunungod sa ecology. Kundi makahimo ng gadin mga aksyon ng mga polisiya asin mapangyari ang lambang plano na ito. Kaya po nga na ang lambang leader mag-agree na ang sandang paggibo, pigigibo para sa itararahay ng gabos. It is for the common good. Bako sa nga para sa nagkapera. Ang ikaduwang paghururon, kasi sabi ko nga na igwa pang nakulon pang hururon, ang manunungod sa national and local policies, ipinapasabot sa tuya na ang sa itong mga pangangaipo, kadiwa ng komunidad, kaipuhan protegiran pa ang lambang paro, ang lambang polisiya, kaipuhan magsimbag sa pangangaipo ng gadyan lambang partikan banwaan. Karibahan digdi ang ekonomiya. Kaipuhan na magbilog man kitang polisiya na bako sa naman para sa ngunya na panahon, kundi para sa mas kalawig pang panahon, asin sa maabot pang henerasyon. Kaya
Kaliunta, itong inaapod na throwaway culture. Unmarket sa lubod, itong mga pangharaluyan na gamit. Bako itong mga madalian sana ang buhay, no? Ay, sabi sa tuyang, sa home gamit. Sa home gamit, tapok tulos. Nagkapera pang huli tayo isipon tayo na sana kung tapok sana kita ng tapokan mga bagay, tipon sa naman kita ng tipon na basura, maabutan panahon dahil nakitang kalalagyan ka ili. As in, ano ang mangyari digdi? Balik sa satuya. Kaisipon taman ang satuyang economic policy, ang satuyang economic mindset, mga tugang, yan pa ang sarong kaipuhan na pagpururunan ng gat. Nagkapira pang hururun ang pinipresentar kan dokumento para sa satuya na pwede tang gibuhon sa mas malawak na inaapod ng area of responsibility. Alaga, digwa man yung mga bagay-bagay na magigibo niya to sa satuyang salit na paagi sila mga tugang. Kasi digdi ko po, mawat ng digdi na tapuso ng satuyang pag-urulay niya na hapon. Ano ang satuyang magigibo sa salit na paagi? Sa inaapod tayo, yun yung inaapod ng ecological education as in spirituality. Kasentro kan gabos mga tugang ay puntang i-edukar, ay puntang i-reshape ang satong mga sadiri, ang satuyang behavior, ang satuyang mga tipo. Change is impossible without motivation and a process of education, sabi sa dokumento mga tugang. Kaya gabos kita inbuelto sa dalagan kan pagbabago na ini. Paano? At mga tugang pasiring sa bagong lifestyle, inaapodan kita na mag-review, as in magkaigwanin pa ni bagong lifestyle. Ano klaseng buhay ang igwakta? Nadigdimaditindi ang lambang desisyon na sa tuyang gigibuhon. Ano ang sa tuyang inaapod na consumer's choice? Kunyain kita sa saudan, yaon kita sa bakalan, ano ang sa tuyang pigbabarakal? Kadakol na ang plastic sa kinaban mga tugang, data na lubod pagdagdagan. Data na pagdugangan pa ang mga plastic na ili. Kaya, duman kita sa mga gamit na pangmatagalan. O kaya kung igwa kitang kakayahan na gibuhon iyan, ikaluwas ang sapiyang talento, kaya taman silang gibuhon, at least nagluluwas ang satuyang creativity. So, piliun ta mga tugang sa satuyang lifestyle, piliun ta ang anuman na bagay na makakatabang para sa satuyang tinakpan. Ikadua mga tugang, environmental education. Kaya po ini mga tugang, paano ito tinutuktuan ang mga akit sa paggamit kan mga bagay sa palibutan. Halimbawa ang ilaw, ang kuryente, ang tubig, kasi ni Papa. Igwang aircon, tapos bukas pa ay electric fan. Naglalapat habang nagsiselfone, habang nakabukas ang TV, puro kason pa ang ilaw. Anong klase ng adan ang itinutukduk ka sa satuyang mga kaakian mo niyan? So basic na mga adal, mga tugang, dahil talugod kalingawan, ka-importante na we are attending really to the needs of our children. Binabantayan tananggad tinda. Ang problema mo yun, kadaklan pinapabayaan ka na. Uya ng cellphone, uya na, bahala ka na, basta dahil mo ako ulangon sa sakuyang tigigipo. Alagad mga tugang, yaon ang satuyang education responsibility. Paano ta tinutukdoan ang satuyang mga kaakian, ang mga tao sa tuyang palibot. So, mga tugang, maubot rin puntusan, saan gabos nagpupuon sa laog kanharong. Na itaipasa ang responsibilidad sa iba. Na itaipasa ang responsibilidad sa simbahan. Ang responsibilidad nagpupuon sa mga magura. Kung paano minadakula ang mga aki, narumduman ko dahil man kaipuhan. Ngunyan, pagpapagyundum na kita kung ano ang dapat ang gibuhon sa mga basura, sa ilaw, sa kuryente. Talaga basic ini kan panahon. Talagang parte ini kan sa tuyang education curriculum. Parte ini kan sa pagpadakula niya to bilang tao.
ang sa tuyang responsibilidad sa saharong, asin sa kapalibutan. Ano? Dahil na ini kaipuhan pang itukdo sa mga darakula na ninhulit ta sa tuyang pagdakula, but sabihin sa abutan na kung nanal sa tuyang gigugupon. Yan. Kaya mga tugang dakulaon na bagay, kung ang responsibilidad minapuon sa laog kanharong. Kung ang pagtukdo nangyari sa laog kanharong. Kung ang disiplina, kung may disiplina, or kung anong disiplina igwa sa harong, human ang bibit-biton kan akit sa iyang pagluwas. Kaya sa pag-abot sa eskwelahan, pag-abot sa susyudad, di pisilo ng bago kung kainatauanin tamang pundasyon ang disiplina lalo sa panunungod sa ekolohiya. Ikatulong mga tugang magkaikon ecological conversion kasi bago tayo ibig sabi. At sa tuyang pagtubod bilang mga katiwala, mga tagapangataman gan sa tuyang kinaba, nagtatao sa tuning motibasyon sa paghinguwa na protehiran inin sa tuyang common home, ang sa tuyang kinaba. Ang pagbabago, nagpupuon mga tugang sa sadiri, asin kaipuhan pa ini. Alagad, dahil sa na ini sa tuya natatapos. Kaipuhan, i-address man ini socially. No, minhulitaan sa tuyang hinahampang na problema, social problem. Kaya nga, ang kaipuhan na magresolvar, social. Gabus kita, alagad nagpupuon ini sa tuya. Pero sabi ta nga ni, puon sa satuya, influensyahan taman ang satuyang mga pagdiriba. Bilang sarong komunidad, kita gabos, matarabang. Imagine kung ang sarong syudad, ang sarong barangay, sararoan hiro, sararoan pag-isip manunungod sa pag-alaga kan kapalibutan, siyerto na magiging marhay ang satuyang kapalibutan. So, sa liwat, hinapuon ini ang conversion mga tugang sa pagpapasalamat sa pag-ako na ang gabos balaog sa satuya kan kagurangan. Kung but sabihin na pinag-aako tala ang gabos balaog, ang gabos na ini pangangalagaan ta daita sa sayangong. Ano? Balaog ini na kaya kita nangangataman sa nakan balaog na ini. Ikapat mga tugang ang kaugmahan na sing katuminungan dahil man nakadepende sa kumpira kasing ano ang igwa kita. Kaya sa tuyang pag-accumulate kan mga bagay-bagay, tandaan ta mga tugang na sa iman talaga nag-feed, no? Ning tunay na kaugmahan ang mga material na bagay. Dahil man nag-feed din sa tuyang mga pangangaipo ang mga material na bagay. Kung ano ang kaipuhan, nais na ito ang sa tuyang i-accumulate. Ang karahayan din sa tuyang buhay, ang kaugmahan, ang kagayagayahan, asing katulinongan, nakaangtala sa pagtubod na ang Diyos uya sa to. Asing tinatauan kita kan biyaya, nakaipuhan ta sa araw-aldaw. Kaya nga ni sa tuyang pagpamibit kan aman niya mo, itaumos sa muya, no? Ang samong kakanon sa araw-aldaw. No? Makuman sila bilabi, siring sa gusto ta, alagad siguro sa sapat na mabuhay kita sa sarong aldaw. Kung yun mga tugangan season of creation na tatapos sa ibang lugar, sabi ko, so bago alag sa ring diocese, nagpapadagos pa ini hasta sa Nobyembre. Ang sa tong obispo, nag-encourage po sa tuya gabos na ikonsidera ang mga minasunod sa pagpadagos niya to kan pag-celebrar kan taon kan pamamahala sa o ang pamamahala niya to sa kapalibutan. And at mga tugang legacy. Gusto ni kumiter sa mga tugang tuyang sa diri sa pagpadagos kan sa mga pinuunan na aktibidades sa satong parokya at yung komunidad sa pag-atawan kan tinakpan. Halimbawa ang tree planting, tree caring, ang community clean up as in backyard gardening as in iba pa. Ano? So, tapos yung mga tugang, no? Ipadagos pa. We commit ourselves to continue this thing. Sa baka nagtanong kita, alaga day taman inalagaan, kayo man mangyayari ng God sa tuyang tinanong, kayo naman mangyayari sa tuyang pinuknan. Kaya dapat padagos pang pangalagaan. Yan. Ikadua,
an advocacy. Ano ang mga environmental concerns sa tuyang palibot? Anong mga bagay ang dapat niya itong i-address? Paano tayo ina-address? Anong kampanya niya to na pwede tang gibuhon? Halimbawa, manunungod sa quarry, sa deforestation, sa pollution, sa mga basura. Ano ang pwede tang gibuhon? Tanganing ini mabawasan, asin mawara, o kung baga man makontrol ultimately. Yan, advocacy. Ikatulo mga tugang magikitang eco-friendly. Kaliwat ina-agad kita na gumamit ng single-use plastic sa tuyong mga pagsaod, sa pag-atinder takan mga aktibidades na kulot ng mga bitdo. Bawasan pa ang kadakol na sapok. Kaya kung pwede ibalik niya itong reuse, reduce, recycle program sa tuyong mga harong, asin sa tuyong personal na mga gamit. Yun ang challenge sa tuya. Tapos si mga tugang, sabi sa Laudato Si, together let us live out our call as stewards of God's creation. There can be no renewal of relationship with nature without renewal of humanity. Mga tugang, minapon sa tuya. Anong klaseng kinapan ang mautang ipasa sa mga masunod na henerasyon? Kung gusto taning pagbabago, minapon iyan, ngunyan mismo, we can make a difference. So, yun mga tugang ang sa tuyang diskusyon manunungod sa tuyang pangangalaga at pagpamahala sa tuyang kinakban. Yun ang punto kan sa tuyang ecological stewardship. Pangalagaan ta ang sa tuyang kapalibutan. Pangalagaan ta ang kinakban, minhuli, tabako sa naman ini para sa tuya. Ako sa naman ini para sa ngunyan. Bago kita nabuhay, nauna ini. Kasi pinangalagaan nila ang satuyang harong para sa satuya. Kita man mga tugang pangalagaan taman ang harong na ini para sa mga masunod pang henerasyon. Salamat po sa inyong padagos na pag-antabay mga tugang. Masunod diraray po padagos pang tutukaron ining sa tuyang year of stewardship, ining taoning pamamahala. Magayon pa sa tuyang magiging discussions sa mga masunod na aldaw. Ano po, asin sa liwat, ngaot ko pong bation pala na sa tuya ang unyan, ang mga nagdadang sa tuya from Santo Domingo, from Ligao, from Manito, asin sa gabos pa po na partikan sa tuyang Runa, sa tuyang diocese. Hello po sa mga kairibang constituency, sa opisina kan Office of the Economist, asin maut ko man batiyon ng mga seminarista ta sa theology, sa CP, asin sa minor seminary. Maray na hapon po, asin salamat po sa inyong pagkinanyang pagsabay sa tuya mga tuga. Natapos naman po ang sa tuyang sarong oras na diskusyon at sa tuyang sarong oras na paghurok-hurok asin pag-urulay manunungod sa tuyang pagtubod asin evangelisasyon. Programang evangelisasyon kan sa tuyang diocese. Kaliwat po, tangaran po, kan sa tuyang partner na nagpapalingalo ngunyan, Jenny Valderan, ini po si Reverend Mark Austin Tuason. Nakaibahan pa po sa lado technical, sina Sir Jerome, asin June Pedro Napoles. Kaliwat mga tuga, ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa rupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdig sa DZGB. Always number 1. Always at your service.